Manok len lekat. Na manok agam. Na manok inang. Na yang tengah di tohbah. Na yang tengah di kemarum. Manok agam bulaji burik. Empun manok nyan padesah. Manok yang len kurung lam gerpoh. Gerpoh nyan gepegat le ayah. Tempat di likot rumah. Lam gerpoh nyan letak manok. Lam gepung. Lam empung. Hana trep le